Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisiana da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editora Jornál STL, Señora Josefa Parada. Loron di'ak, señora. Loron di'ak. Di'ak, ha'u hanoin ita kontinua kedas ho ita-nia editoriál ne'ebé mak importante loos iha publikasaun Jornál STL ba edisaun ohin nian. Di'ak, editora, hanesan baibain ita-nia, tanbasá mak ita-nia redasaun deside konteúdu ne'ebé importante loos iha ita-nia pájina opiniaun nian, ho nia títulu, Membru Governu Akuzadu Halo Krime. Di'ak, iha ne'e, publikasaun STL iha loron kinta, loron 10 fulan Novembru tinan ne'e, iha editoriál ko'alia kona-ba membru governu akuzadu halo krime. Iha ne'e membru governu ne'ebé akuzadu halo krime korrupsaun iha prosesu julgamentu ne'ebé hala'o iha Tribunál Distritál Dili. Iha ne'e atuál Vise-Primeiru-Ministru José Reis, José Maria dos Reis, hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku tanba kompañia ne'ebé nia rasik mak hanesan na'in ba kompañia ne'e la selu taxa ba Estadu. Iha ne'e José Reis akuzadu na'in ba kompañia ne'ebé ninian dehan naran Sunshine, la selu taxa ba Estadu, maski kompañia ne'e hetan projetu husi governu. Tanba ne'e, maski nune'e José Reis ne'ebé envolve iha kompañia ne'e, antes ne'e ema ne'e seidauk sai, antes ne'e ema ne'e sai ona membru governu. Maibé iha parte seluk, iha prosesu julgamentu ne'e rasik, José Reis nega kazu ne'e tanba nia la hatene kompañia ne'e hetan projetu husi Estadu. I ita la hatene katak deklarasaun José Reis nian ne'e loos ou sala, depende ba faktus. Se faktus fortifika akuzasaun Ministériu Públiku, signifika katak José Reis bosok. Maibé, kuandu faktus la forte hodi akuza José Reis, signifika Ministériu Públiku halo fallansu boot tanba akuza ema halo krime, maibé la iha faktus. Dala barak Ministériu Públiku akuza ema ho faktus la forte, tanba Ministériu Públiku rona liu opiniaun públiku hodi halo sensasi duké hetan faktus hodi buka lia-loos. Deklarasaun José Reis katak nia ho João Alves foin ko'alia atu harii kompañia ida. No planu ne'e seidauk implementa. Maibé, derrepente de'it kompañia ne'ebé José Reis harii ne'e hetan projetu fornesimentu mina ba EDTL. Maibé la selu taxa ba governu. Ita la hatene katak deklarasaun ne'e loos ou sala, depende ba faktus. Maibé, se julgamentu hala'o iha nasaun seluk ho ajentes juízes ne'ebé kredivel sira, de serteza julgamentu ne'e sei hetan lia-loos. Tanba Ministériu Públiku lakohi estraga an hodi akuza ema ne'ebé la halo sala. Iha kabas-mean ne'ebé klaru iha ne'ebá katak José Reis temi kompañia Sunshine. Maske kompañia seidauk rejistu, maibé hetan projetu husi governu. Ita hatene katak projetu fornesimentu mina ba EDTL ne'e projetu boot. Kompañia Sunshine la'ós mate klamar, tanba mezmu José Reis nega, maibé kompañia ne'e hetan projetu. Faktus hatudu, kompañia ne'ebé José Reis temi dehan foin planu ne'e hetan ona projetu, no tanba projetu ne'e mak halo kompañia ne'e la selu taxa. Ita espera katak kualkér julgamentu iha tribunál la'ós drama de'it. Maibé tenke halo julgamentu ho sériu hodi hatudu lia-loos. Maibé se julgamentu ne'e hala'o tanba interese polítika, mak justisa iha Timor la iha forsa no impoin lia-loos. Ha'u hanoin ida-ne'e maka konteúdu editoriál ba edisaun publikasaun STL ohin loron nian. Di'ak, maluk sira, ha'u kontinua kedas ba iha pájina dahuluk nian, informasaun sira seluk mós, i no mós, hanesan baibain, STL sempre publika informasaun to'o iha pájina 12. I no mós informasaun ne'ebé mak importante loos iha pájina dahuluk ne'e iha informasaun lima. I primeiru notísia maka deputadu rejeita hasa'e taxa importasaun. No segundu notísia maka joven konflitu frustrasaun sosiál. No terseiru notísia maka Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, biliaun 3.1 aprova iha jeneralidade. No kuatru notísia maka Ministériu Saúde hakotu kontratu funsionáriu 3000. No sinku notísia maka saláriu liu dolar 500 la simu subsídiu. Di'ak, editora, tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé ho títulu "Deputadu rejeita hasa'e taxa importasaun" mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina dahuluk? Iha ne'e redasaun deside deputadu sira rejeita hasa'e taxa importasaun hanesan notísia importante ka notísia headline. Tanba ita haree katak ho taxa importasaun, kuandu taxa importasaun sa'e, signifika katak sasán nesesidade báziku ka kualkér sasán ne'ebé ita importa husi nasaun ne'e pasti nia presu mós sei sa'e. Tanba ne'e mak ida-ne'e bele fó impaktu ba komunidade sira, liuliu ba sira ne'ebé kbiit-laek. Iha ne'e deputadu sira rejeita, maibé iha deputadu balu nia dehan katak bebidas midar hodi redús moras. Deputadu sira la aseita proposta governu atu hasa'e impostu ba produtu importasaun sira, tanba hasa'e impostu sei hatún kapasidade kompras no hasa'e ou aumenta ema kiak. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan karik taxa ne'e sa'e, signifika katak bebidas ka, pokoknya sasán ne'ebé maka ita importa husi nasaun liur sei, ninia implika ne'e ba presu sasán sira-ne'e. Tanba ne'e, ita hatene katak ita iha Timor, komunidade barak maka moris ho vida agrikultura no mós ho negósiu. Tanba ne'e se deputadu sira-nia atitude katak sira rejeita atu hasa'e impostu ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e mós importante. Atu nune'e lalika aumenta tan problema iha Timor. Di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, iha pájina polítika no lei. Iha informasaun tolu mak importante loos, i primeiru notísia maka kaer metin valores juventude rezisténsia. No segundu notísia maka CNRT konsidera uma kbiit-laek rasa votu. No terseiru notísia maka embaixadór Sahara agradese ba Timor-Leste. Di'ak, ho nune'e tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu "Kaer metin valores juventude rezisténsia" mak sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina daruak polítika no lei nian? Di'ak, iha ne'e redasaun deside kaer metin valores juventude rezisténsia, tanba ita haree katak loron nasionál ba juventude nian mós besik ona, i ita haree komparasaun juventude ho tempu agora nian ne'e la hanesan. Daudaun ne'e ita haree mosu konflitu barak ne'ebé mai husi juventude. Maibé wainhira ita haree fali ba kotuk, juventude sira iha tempu uluk ne'e sira hamutuk hodi luta to'o nasaun ne'e hetan ukun-an. Maibé depois de ukun-an, juventude agora la haree ba juventude sira uluk ne'ebé hamutuk atu dezenvolve nasaun ne'e, maibé sira ida-idak ho hala'o sira-nian, ho sira-nia atitude rasik, tanba envolve iha atividade oioin, entaun sira hamosu, sira mak estraga rasik sira-nia futuru. Tanba ne'e mak ita espera katak ho informasaun ida-ne'e bele atrai, bele fanu hanoin husi juventude sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o krime, ka mosu krime sira ne'ebé iha rai-laran, liuliu iha kapitál Dili, atu labele haluha sakrifísiu ka ne'ebé, buat ne'ebé, sakrifísiu ne'ebé juventude uluk hatudu ona. Ita haree, 12 de Novembru mós besik ona nu'udar loron juventude nian. Tanba ne'e mak ita espera katak ho informasaun sira-ne'e bele fanu juventude sira ne'ebé agora daudaun ne'e iha Dili laran. Di'ak, ho nune'e kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, iha pájina Sidade no Krime. Informasaun tolu mak importante mós, i primeiru notísia maka kazu oho-feen, tribunál kondena la'en kadeia tinan 20. Segundu notísia maka autór kazu dare na'in-haat tama prizaun. No terseiru notísia maka tribunál liberta arguidu kazu omisídiu iha Loromata. Di'ak, ho nune'e tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu "Tribunál kondena la'en kadeia tinan 20" mak sai hanesan headline? Di'ak, iha ne'e kazu oho-feen. Ita hatene katak kazu oho malu ka oho, la'ós de'it oho-feen, maibé oho malu ne'e krime boot. Tanba ne'e mak ho kondenasaun husi tribunál ne'e ba la'en ne'ebé oho nia feen ho kadeia tinan 6. Iha ne'e Tribunál Distritál Dili deside aplika pena prizaun tinan 20 ba arguidu ho inisiál ACP nu'udar la'en, tanba provadu ona sona lezada Esperança Dias de Brito nu'udar feen to'o mate fatin. I ita hatene atitude oho ne'e la di'ak, la'ós de'it iha doutrina Timor nian, maibé iha mós lei ne'ebé naran saida ona, iha lei ho tribunál kondena ona ba la'ós la'en de'it, maibé ba sé de'it maka halo krime hasoru ema seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ne'e desizaun tribunál nian. Ne'e maka informasaun ne'ebé iha Sidade nia Krime nian. Di'ak, ho nune'e kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, iha pájina Edukasaun no Humaniora. Iha pájina Edukasaun no Humaniora mós iha informasaun tolu mak importante loos, i primeiru notísia maka asuntu haat prioridade ba edukasaun inkluzivu. No segundu notísia maka enjeñeiru UNTL fó atensaun ba teknolojia. Terseiru notísia maka eskola hotu-hotu menus fasilidade. Di'ak, ho nune'e tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Asuntu haat, prioridade ba edukasaun inkluzivu, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina edukasaun no umaniora nian. Di'ak, iha ne'e, ba rubrika edukasaun no umaniora, iha informasaun importante, asuntu haat, prioridade ba edukasaun inkluzivu. Iha ne'e Diresaun Edukasaun Inkluzivu liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu mak sei tau prioridade ba asuntu haat iha tinan oin mai. Ita espera katak planu ka saida maka Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Edukasaun Inkluzivu hala'o ne'e bele implementa duni iha tinan oin. Iha ne'e iha xefe Departamentu Edukasaun no Inkluzivu maka fó sai informasaun ida-ne'e, tanba ita hatene katak prioridade nasaun atu ba oin, edukasaun ne'e importante tebes. I aleinde ne'e iha rubrika edukasaun, ita haree enjeñaria UNTL, eskola hotu-hotu hanesan ohin ita-boot temi ona, notísia sira-ne'e. Tanba papél jornál ida nian atu informa, atu fanun, no mós atu atrai ema hodi bele naran asesu ba informasaun sira-ne'e hotu. Loos, di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha mós informasaun tolu mak importante loos. Primeiru notísia maka ai-moruk la iha defisiénsia mentál rihun ida grave. No segundu notísia maka Sentru Saúde Comoro rejistu kazu dengue 13. Terseiru notísia maka komunidade 4 de Setembru seidauk simu abate. Di'ak, ho nune'e tanba sá mak redasaun deside informasaun ho títulu ai-moruk la iha defisiénsia mentál rihun ida grave. Iha ne'e iha rubrika saúde nian, informasaun importante ida maka ai-moruk la iha defisiente mentál kuaze rihun ida grave. Ne'e preokupasaun ne'ebé foti husi deputadu sira iha Parlamentu, relasiona ho ai-moruk ba saúde defisiénsia mentál nian, dehan nia stok hotu. I situasaun ne'e halo maluk defisiénsia mentál kuaze rihun ida resin maka ne'ebé sofre moras ne'e sei grave liután. Ne'e tanba ita haree hanesan, kuandu sira moras tiha ona, maibé ai-moruk la iha para atu kura sira-nia moras, signifika katak moras ne'e aumenta tan de'it. Tanba ne'e mak ita espera katak preokupasaun ai-moruk la iha husi reprezentante povu sira-nian ne'e, ita espera katak bele fanun governu sira atu bele atende lalais ai-moruk ba defisiénsia mentál sira-nian. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha pájina ekonomia informasaun ruma importante loos, i primeiru notísia maka kapasidade mukit governu hakarak husu osan boot. No segundu notísia maka OJE tinan 2023, PMPSI Timor-Leste, millaun 30.7. Di'ak, ho nune'e tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina ekonomia ka pájina neen, maka ho nia títulu Kapasidade mukit governu hakarak husu osan boot. Di'ak, iha ne'e, ne'e mós nafatin iha debate Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé daudaun ne'e la'o hela iha Parlamentu Nasionál. Iha ne'e, membru Parlamentu Nasionál kestiona kapasidade ezekusaun orsamentu governu nian hodi ezekuta Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé kada tinan mukit tebes. Iha ne'e, maibé hakarak husu osan boot to'o tinan remata haruka fila ba kofre Estadu. Ne'e kestaun ne'e foti husi deputada Maria Gorumali Barreto liuhusi ninia intervensaun iha debate Orsamentu Jerál Estadu. Ita haree katak preokupasaun deputadu sira-nian loos tanba ita haree kapasidade mukit governu nian ne'e hakarak husu osan boot tanba wainhira to'o sira-nia mandatu besik remata ona, maibé sira foti orsamentu boot. Ida-ne'e tempu ba ezekusaun ne'e limitadu tebes. Tanba ne'e mak deputadu sira foti kestaun ida-ne'e iha Parlamentu, kona-ba kapasidade governu ne'ebé husu osan boot. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu. Ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina dawalu, pájina Bahasa Indonesia. No tuir tan mai iha pájina sia, pájina opiniaun, ne'ebé ita liu tiha ona. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina 10 nian, pájina jerál. Iha pájina jerál ne'e informasaun ida ne'ebé mak importante loos, i tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ne'e ho títulu Refe Polítika Sosa Kareta mak sai hanesan headline. Di'ak, iha ne'e polémika sosa kareta ba Parlamentu sira-ne'e la'ós de'it sai preokupasaun deputadu sira-nian, maibé akademista sira, sosiedade sivíl mós preokupa. Tanba ne'e maka iha ne'e haree ba preokupasaun estudante no públiku tomak nian, inklui problema pasadu iha segunda lejizlatura, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres deklara tempu ona atu revee polítika sosa kareta foun ba deputadu sira. Iha ne'e antes ne'e mós iha estudante sira ne'ebé halo ona manifestasaun hodi kontra polítika ne'e rasik sosa kareta foun iha fim do mandatu ba deputadu sira. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina ikus liu maka pájina kontinuasaun, iha informasaun rua mós importante, i primeiru notísia maka raiva espesiál iha OJE, no segundu notísia maka louva servisu governu lideradu Taur Matan Ruak. No ikus liu maka iha pájina 12, pájina figura nian. I ba edisaun ohin nian, STL publika figura ho naran Mestre ka Katekista André Avelino de Souza. Di'ak, iha ne'e iha figura ne'e memória mestre no mós katekista ida André Avelino de Souza. Ita hatene katak katekista ne'e nia pasa nia tempu barak liu ka hala'o nia knaar nu'udar katekista no mós hala'o servisu ba igreja nian liuliu iha Dioseze Dili. Tanba ne'e maka, maibé nia rasik fila hikas ona ba Aman Maromak nia kadunan santu, tanba ne'e maka STL foti figura ida-ne'e atu nune'e bele atrai ka bele hanoin fila fali ninia moris, ninia saida mak nia halo ona ba dioseze no mós ba rai ida-ne'e. Loos. Di'ak, obrigada barak ba iha esplikasaun jornál informasaun STL nian ba edisaun ohin. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.